Cek, satu. Amin. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, di tonga ni portibi na jotjot, di ari pesta parningotan hasasaon ni Tondi Parbadia sadari on, dipabotohon do tu hita, ndang dipasombu Tuhanta mardalan sasada dirita. Disuru do Tondi Parbadia pangaku dohot panuturi na sintong tu rohanta. Boan ma hita tu parsaoranta di bagasan serep ni roha. Tondi Parbadia i ma paimbaruhon dohot na pasadahon hita di bagasan holongna. Marende ma hita sian Buku Ende HKBP nomor 640, ayat 1 sahat tu ayat 6. Dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Songon on ninna Tuhan Jahowa: Lehononku tu hamu roha na imbaru dohot tondi na imbaru tu bagasan ateatemuna. Jala unsatonku do roha batu sian dagingmuna, jala lehononku tu hamu roha na marpangkilalaan. Jala lehononku ma tondingku tu bagasan ateatemuna. Ahu do mambahensa asa marparange hamu di jala patupaonmuna do. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, Ho do mandongani jala mangajari roha ni angka na porsea di hatam marhitehite Tondi Parbadia. Sai buhai ma rohanami asa ture parrohaonnami marhitehite Tondimi. Asa tongtong gok dame rohanami mangkalashon hagogoonna i marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhan. Tangihon hamu ma patik ni Debata sian Rom 8 ayat 12 dohot ayat 14. On pe ale angka dongan, unang be hita mangadop di daging. I do sahatna. Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmu. Amen. Tuhan Jesus jolma sude. Haleluya, haleluya. Saleleng ahu di tano on, humongkop goarmi tahe, sai pargogoi ma ahu muse, mangalo hamusuhi. Ai naeng hamu tu surgo. Haleluya, haleluya. Tatopoti ma dosanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, Ho do na patupahon hasesaan di haholongan ni roham. Sai asi ma roham di hami, angka na mangarsahon dosanami. Sai sahapi ma tu bagasan rohanami hasesaan ni dosanami. Lehon ma tu hami Tondi na Badia, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alai, asa hot rohanami marhaporseaon, laho mangotaphon nasa dosa dohot roha portibi on. Asa hupasahat hami dirinami tu Ho. Marhitehite Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Tabege ma bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Songon sintong na mangolu Ahu, ninna Tuhan Jahowa, tung na so lomo do rohangku mida hamatean ni parjahat. Na lomo do rohangku mida hamulak ni parjahat i tumadingkon dalanna, asa mangolu ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Dibaen sian ayat 17 sahat tu ayat 28. Dung i sampur ma si Kain dohot jolmana, jadi gabegabean ma imana, jala ditubuhon si Hanok. Dung i dipungka ma sada sosor, dibahen ma goar ni sosor i Hanok, mangihuthon goar ni anakna i. Alai anggo si Lamek, dua do jolmana dibuat. Goar ni na sada si Ada, goar ni paduahon si Jilla. Si Jubal, ibana do ompu ni sude angka sitiktik hasapi dohot sordam. Dung i si Ada dohot si Jilla. Bege hamu ma soarangku, hamu ale angka jolma ni si Lamek. Pinggol hamu ma torsangkon. Sai na punguanku do sada bawak ala ni hugangki, jala sada dolidoli ala ni bosarkon. Dung i sampur ma si Ada muse dohot jolmana i. Jadi ditubuhon ma anak sada, dibahen ma goarna si Set. Ai nunga disolukhon Debata tu ahu sada tubu na asing singkat ni si Abel na binunu ni si Kain, ninna. I do sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na ulaonsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu Pambaluhon kunjungan gereja on. Sadari on, Minggu 24 Mei 2026, formalmen patupa kunjungan gerejawi tu HKBP Resort Pondok Pintu Indah, Distrik 19, Bekasi, di ma na niiringhon ni Amang Pandita Diakonato Rajagukguk, S.Th, didampingi Amang Sintua S. Hutaputa sian Dewan Koinonia. Na pasiahon, ma di hita saluhutna. Parjolo mandok mauliate ma tu Amang Inang Parhalado HKBP Resort Cakung, tarlumobi di Inang Pandita Resort na mangalean tingki tu hami laho patandaon diri di tonga-tonga ni huria on. Jadi, patandaon ma diringku, ia goarhu Johansen Marcel Marbun, mahasiswa sian STT Jakarta, dainang pangitungku Omak Boru Manullang, jala tolu ma hami. Tubu ni dainang, hami ma anak siahaan. Saonari tempat tinggal ni natuatua i ma di Tanjung Balai Karimun di Provinsi Kepulauan Riau. Jadi, hami ro tu hurianta on, i ma na laho marpraktek jemaat manang praktek pelayanan, guna melengkapi mata kuliah nami. Hami mulai marpraktek sian tanggal 25 Mei sahat tu tanggal 12 Juli. Jadi, marpangidoan Amang Inang, sai ajar-ajari ma hami, Amang Inang, di na marhahurangan hami angka na selama na marpraktek on di 2 bulan ke depan. Songon i ma parsitandaon nami, kurang lobi, anu ma lebih dalam hami patandaon diri di parsaoranta 2 bulan ke depan on. Mauliate ma di hita saluhutna. Hurang hebat hita marjumpangkon halak na asing, manang gabe mamintori diri. Mangolu do hita nuaeng di portibi na gok torpi parholangan, molo marasing sian halak gabe patubu parholangan dohot hamusuon. Dipaingot Apostel Paulus do hita, ragam do paraserohaon, alai sada do tondi. Songon halibutongan na uli, ala ragam do bornana. Songon soara ni musik na tabo begeon, ala ragam do nadana. Songon i ma nang ngolunta. Adong do na hobas mangulas ulaon, adong na sabar manangi-nangi, adong na benget di sitaonon. Luhutna i ndada naeng patornang diri, alai asa marsiurupan di angka hamaolon. Nuaeng on torop do halak na lungun, agoan parkarejoan sahat tu na mandele. Ndang pola diigil Tuhanta i asa taulahon angka ulaon na mansai balga. Silehon-lehon ni Tondi i boi do patar di angka ulaon na metmet, isarana engkel na patogu roha manang tangan na rade mangurupi so pola mangkirim ingkon dipuji. Sada do hita di bagasan pamatang ni Kristus. Ia mangae sada sian ruas ni pamatang i, rap mangae do saluhut. Nuaeng, anggiat ma barasan ni Pentakosta mangago hire-hire biar ni rohanta. Unang itopi apina i, ala dihilala roham halak na metmet do. Tondi na pauluhon portibi on mian do di bagasan pamatangta na mura matahon i. Ala di adopan ni Tuhan i rap arga do hita saluhutna, jala dihaholongi Tondi na sasada i. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amin. Horas. Selamat Pentakosta ma di hita saluhutna. Sai digohi Tondi Tuhan i ma hita tutu laho tumangihon hatana. Alani i, tapaihutihut ma hata ni Debata di hita, na patuduhon roha dohot haporseaonta di Pentakosta na parjolo on, i ma sian 1 Korintus bindu 12, mulai ayat 3 sahat tu ayat 11. Tangihon hamu ma hata ni Tuhanta. Dibahen i, hupabotohon ma tu hamu, ndang tarbahen halak na mangkatai marhitehite Tondi ni Debata mamburai Jesus. Jala holan marhitehite Tondi Parbadia do targoar Jesus Tuhan. Ragam do parasinirohaon i, alai sada do Tondi. Ragam do ulaon, alai sada do Tuhan. Ragam do hagogoon, alai sada do Debata na mangkonhonsa di bagasan sasudena i. Alai laho manumpak do dibasabasahon jala dipataridahon Tondi i tu ganup. Ai tu na sada on dilehon do marhitehite Tondi i hata habisuhon. Alai tu na sada an hata parbinotoan marhitehite Tondi na sasada i. Tu na asing muse haporseaon di bagasan Tondi na sasada i. Tu na asing kuaso pamalumhon di bagasan Tondi na sasada i. Tu na asing gogo patupahon halongangan, tu na asing panurirangon, tu na asing na mananda ragam ni Tondi, tu na asing muse mangkatahon di hata na leban, tu na asing pajojorhon parhataon i. Alai saluhutna i dipatupa Tondi na sasada i, ai asing-asing be disagihon i tu ganup guru lomo ni rohana. Disi ma sahat ni hata ni Tuhanta. Angka amang inang, tangkas do taboto aha na masa di na ro Tondi Parbadia na parjolo i. Di tingki manurirangi apostel ni Debata si Petrus, tangkas do ro i ma lidah-lidah ni api, jala adong disi angka parhataan na masiantusan. Si Simon Petrus do nian mangkatai, alai boi do tu 10 hombun marga boi mangantusi. Ise do patupahon? Tu aha i dipatupa? jala puasa ma sian dosa. Ise do patupahon? Tontu songon alus ni hata ni Tuhanta sadari on ma i ma sian sada tondi. I ma Tondi Parbadia. Tondi Parbadia na so boi tatiop. Tondi Parbadia na so boi taida. Tondi Parbadia na so boi tahaol. Alai Tondi i boi mangkorhon pangantusion, parbinotoan, lambok ni roha dohot hatubuan. I do na taida nang sadari on di ayat 4 i. Ragam do parasi ni rohaon i. Alai sada do tondi. Dia ma roha parasi ni roha angka amang inang na dipatupa hatiha i? I ma marbagi. Na sada manjual artana dung i dibagi. Na sada marnampuna di ibana dung i dibagi. Sian pangsaan do? Daong. Sian panggora ni roha do. Sian hagogoon ni tondi do dilehon i. Ndada sipaksa-paksa. Alai amang inang, tangkas do taboto. Adong do sada na marbuni-buni, so pola nian ingkon didokkon jual da, lehon. Taingot do si Safira? Ia, si Ananias dohot si Safira i. Dijual do artana, di mulana i, di rohana, lehononna do. Alai huroha dung balga dibereng di jolona, dung balga dibereng hasil ni panjualanna i, saroha ma nasida paduahon, pola da. Pola hita padua do umboto i. Ndang pola dongan boto i. Ndang pola sude talean ate. Dos ma rohanta ate. Ndang pola sude talean. Potong atas ma. Alai pangkorhonna. Pangkorhonna. Mate ma si Ananias. 3 jom dung i mate ma si Safira. Boi do taida di Kisah Rasul pasal 5 i. Alai boasa boi songon i, ai so dibereng si Simon Petrus, so dibereng si Petrus na masa i. Ndang dibereng si Petrus songon dia na saripe i, na sepakat patupahon i. Alai didok si Petrus do tu ibana. Boasa saroha hamu laho patupahon i pe songon parmate ni amanta i, ho pe ai on do songon i. I do amang inang hata ni Tuhanta sadari on. Di ayat 6 i, ragam do hagogoon, ragam do parbinotoan, ragam do pamerengan. Ala dilehon Debata do tu si Petrus huaso marnida bagas ni roha ni sasahalak i. I do didokkon tu parguru malua nantoari. Ai boasa marisap ho ningku, ndang marisap au inang ningku. Ah, hubereng do ho marisap ningku, ndang marisap au inang ningku. Tutu do marisap do ho ningku. Holan satonga do inang. Ndang satonga. Sigaret do i ningku. Sigaret. Ia. Songon i ma rupani di bagasan ngolunta on. Alai nuaeng di ganup hita be, di ganup hita be adong do silehon-lehon na mansai arga. Au sada na mansai hormat gerak. Jala sian do tu amang sintua Sinambela be. Tulangku. Luar biasa do dilehon Tuhan i tu na tua tu hita on parbinotoan. Pangantusion i, parnioman i. Pangantusion, parningotan, boi do dilehon. Boi do hita naung tajahai, tajahai, alai ndang taboto, sai di godang do tinggal. Boi do godang saung tabege, alai ndang pola godang tinggal. Alai anggo di natuatuanta on, luar biasa do, mauliate. ninna. Suara bongor pe arga do. Ndang i tahe. Ai anggo so adong do na bongor, ndang adong bas. Alani mauliate ma, tung bongor pe suaramuna i, tung songon dia pe arga situtu di Debata. Amin. Unang ma biar dia marende. Ah, ro ma on, apalagi nangkin koru Galatia, ama nangkin Getsemane, ate, ya, angka inahanna, ro ma on. Ragam do, ragam do ulaon. Ragam do silehon-lehon. Ragam do parbinotoan. Songon na tabege nangkin di epistel i, di 4 Musa i, dilehon Debata do tu pinompar ni jolma na parjolo si Adam dohot si Hawa i parbinotoan gabe tukang bosi, tukang porlak, tukang dorbia, bahkan tukang ate. Na malo mardorbia, pemeliharaan ternak. Sian ise do i? Alusta. Sada do silehon-lehon i, i ma Tuhan. Alai ndada dilehon i tu hita angka inang. 10 hita na marhahamaranggi, lima hita na marhahamaranggi, mungkin so marjadi-jadi taon do hita masibalgari. Alai so tung ma adong sian tonga-tonganta angka na marhahamaranggi, au do hamu, ala na sarjana do au, ala na hula do au, ala na songon on do au. I do na jotjot godang angka paraloan, ginjang ma tutu roha ni inna. Sombong ma i inna. Hape tutu do memang na tapungkuti do parsikolaan i. Alai tahilala do sada hagogoon na luar biasa manompang hita asa boi hita sarjana. Sada hagogoon na luar biasa manompang hita asa boi hita karejo. Sada hagogoon na luar biasa asa torang ro pikiranta dohot rohanta. Sada hagogoon na luar biasa asa malo hita mangkatai. Annon na lam malo do annon, on si Johansen on marbahasa Batak ate. Ate Johansen, isok bahasa Batak do damang. Ingkon malo do bahasa Batak. Nangkin hurang do dokkon, molo dimulai tong horas, horas do na ujungna nente. Horas, horas. Di tingki mangkatai au do ibana, boto ho do bahasa Batak. Ningku hurang do inang inna. Alai hubotomu do bahasa Batak. Jadi molo hurang pe angka inang, anakkonta on marbahasa Batak, tajadi ma. Di Bangka Belitung do ibana, molo ndang sala au. I do tahe sorang. Iya. Jadi pasti do hurang bahasa Batak. Selama 2 bulan ma annon ibana dison. Molo na jolo KKN ma i. Hea do na jolo KKN? Ah, kuliah kerja nyata ma i. Hea i ma na jolo. Anggo nuaeng ndang songon i be goarna kan, tapi asing do i. Iya, jadi annon dohot ma nasida tu angka sikola minggu. Boha ma sogot molo di los Debata ibana tu huria, asa unang be gabe siparengkelan. I do umbahen na gabe ingkon dipasahat angka lembaga-lembaga sikola ma nasida tu angka gereja-gereja asal. Laho memahami gereja asal i, marnida gereja asal i, nuaeng selama 2 bulan ma annon ibana sahat tu bulan 7 dison. Alani molo masuk annon ibana hurang angka parpangkuling, so tung dia rohanta angka inang amang, tajari ma anakkonta on asa malo. Ragam do. Na mangkatai pe ndang sude. Ndang pola sude halak na malo songon si Musa i na mandokkon, Tuhan, halak do pamanganku. Ndang malo au mangkatai ninna si Musa do. Alai didok Debata tu ibana, ndang disi dibereng ho haham si Aron i na malo mangkatai. Togihon ma ibana tu raja Firaun i, asa i donganmu mangangkupi raja i. Nuaeng pe amang inang, didok do di ayat 9 i. Tung na asing muse haporseaon di bagasan tondi na sasada i, tung na asing huaso pamalumhon di bagasan tondi na sasada i, tung na asing gogo patupaon halongangan, tung na asing panurirangon, tung na asing mananda ragam ni tondi, tung na asing muse mangkatahon di hata na leban, tung na asing pajojorhon parhataan. Antong, Saudara. Silehon-lehon dia ma dilehon ni Tuhan i tu ahu? Boi do i memang hurang tangkas dope taboto. Hurang tangkas dope taida. Alai dung masuk hita, hudok ma jo nangkin sada contoh. Dung na masuk tu punguan koor, na awalna ndang diboto, doli dipason. Ujungna gabe diboto marsolmisasi. Di awalna ndang hea diboto songon dia do nok ni bukti ninta i, alai dung dohot dibaen song leader, gabe diantusi bukti ninta i. Songon i ma Tuhan i melengkapi, songon i ma Tuhan i mangalehon pangantusion, songon i ma Tuhan i mangalehon ragam ni pasupasu tu ganup hita i. Adong na gabe guru, adong na gabe perawat, adong na pengusaha, adong. I do, mauliate ma di seksi kesehatan di minggu na salpu. Di angka amang inang na tarjou di bagian angka medis, parsidohot disi. Alai molo pe angka na so harudohon dope, lehon roham, lehon tingkim, alani aha? Taantusi ma tu dia do dibaen Debata on. Tu aha do dibaen Tuhan i on? Tu aha do dilehon Tuhan i pasupasu i tu angka pinompar ni si Adam dohot si Hawa i? Sada nangkin didok songon on. Dung dilehon Debata si Set, ganti ni si Habil i, sorang di keluarga ni si Adam dohot si Hawa, ompunta na parjolo i. Didok ma, dung mulai saat i, sejak saat itu mereka memanggil nama Tuhan. Ketika Allah memberikan sesuatu hal untuk aku, ketika Tuhan memberikan sesuatu hal berkat-berkat-Nya untuk Bapak dan Ibu, ingat, Tuhan punya rencana untukmu. Tuhan punya rencana untukmu. Tuhan punya rencana untukmu. Hari ini ada beberapa pemilihan seksi untuk empat periode, ada seksi pendidikan, ada seksi-seksi yang lain. Yang saya dengar di gereja kita tahun-tahun yang lalu, ada di gereja kita dibuat les atau bimbingan untuk bahasa Inggris, matematika, atau bidang-bidang yang lain. Dengan firman Tuhan hari ini, apakah untuk Bapak Ibu cikgu masih berkenan bagaimana kita melanjutkan bidang tersebut? Bagaimana kita melanjutkan pembinaan karakter itu untuk anak-anak? Pembinaan karakter itu untuk generasi-generasi muda. Mungkin ada yang lain. Mungkin ada bidang-bidang yang lain. Mari Bapak Ibu Saudara-saudara, berikan itu untuk mendekatkan diri kita kepada Tuhan. Berikan itu sebagai ucapan syukurmu kepada Tuhan. Berikan itu sebagai jalanmu memuliakan karya Allah yang besar dalam hidupmu. Gereja kita membuka kesempatan buat kita, bagaimana kita mewujudkan karya Allah yang luar biasa untuk gereja kita. Laos i ma nang di annon, mauliate ma dohonon nami tu hamu angka inang sude. Ia iksan tetek nang di inna, di naung tabahen laho mansat gerejanta. Molo hubege, ndang huboto na piga taon. Molo mencukupi do annon ate, alana panitia pasahathon seksi ama. Molo mungkin do annon mansai bangkunta on. Ia. Alai ingkon sude ma antong hita. Sude ma hita. Ndang adong. Diusehon Ho do tu hami ragam silehon-lehon na arga i. Parbinotoan di parhataan. Parbinotoan di angka ilmu-ilmu na marragam i. Hagogoon na marragam-ragam. Parngijaan na marragam-ragam. Arta na marragam-ragam. Parianakhonon na marragam-ragam. Alai saluhutna i Tuhan, naeng pajonokhon dirinami tu Ho, asa hujou hami jala hupuji hami goarMi. mangarajai hami dirinami di saluhutna i, asa margogo hami mangihuthon dohot mangulahon hatami. Lumobi ma tangiangnami tu panitia di huriam, naung dipajongjong panitia pesta huria, pesta gotilon, dohot ulang tahun di huriam na pa-44 taon. Sada sian ulaon i naeng patupaon ni panitia, laho pansahat gareja parpunguannami laho pasangaphon Ho. Tung dia pe na tarpatupa hami Tuhan, ajari, dongani, urupi hami. Pasupasu, ramoti sude panitia laho mangulahonsa. Songon i ma di seksi sikola minggu, di remaja nang seksi parompuan, laho patupahon sada angka program naung ditotophon huria di taon na salpu, lehon gogo na mardapot-dapot Amang, asa tulus i di bagasan panuturion ni Tondimi. Pos do rohanami, ndang adong na so tarpatupahon. Tung ma gogo ni sude ruas on Amang, pasupasu ma angka ulaonna, sidut ma pinahan angka gabe ma na niula ni angka ruas on Amang. Dao masingenge, dao masihapor. Alai lehononmu do udan nang mataniari mambornohi dohot manorangi saluhutna, asa martubuan jala marparbue angka na niula ni ruas i. Haposan do Ho Tuhan, ndang loasonmu hami arturaparo. Ramoti ma sude angka anakhonmi, di na dao nang di na jolo, na marsikola sian TK sahat tu perguruan tinggi. Uduti angka las ni rohana, jumpang angka jampalan na denggan di ulaonna. Uduti las ni rohana, taluhi angka na nihaoas ni rohana, di angka parinangkonon, di angka sirongkap ni tondi, nang di ragam angka na nihaoashon ni ruasmi. Di Ho do Tuhan tampuk ni saluhut, ndang adong na tuk tarbuat hami tu dirinami sandiri, molo ndang Ho na mamungka tungkup ni pasupasumi. Antong sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Marhitehite goar Jesus martangiang hami tu Ho. Amen. Songon Ama dohot Anakkonna, holong ni Tuhanta i tu ahu, ndang masa di pangurupionna, hombar tu padanna na tu ahu. Debata Amanta na di ginjang, i do haposanku sai tongtong. Dipangiring-iring ni tanganna, dame sonang do rohangki on. Hagogoon dohot apun-apun do dilehon Tuhan i tu ahu. Ganup ari ahu ditogu-togu, ganup tingki diondingi ahu. Ai hombar tu lomo ni rohana do dilehon Tuhan i tu ahu. Ro marsorin arsak las ni roha, haporseaonku Debata. Tatangianghon ma peleanta tu adopan ni Debata. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliulus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasu-pasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tonga-tonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhite-hite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehon-lehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Nasa na nilehonMi, Tondi ni pamatangku, hosa dohot gogoki, ro di saluhut artaku. Hupasahat i tu Ho, na so saloku. Ale Tuhan Debata Amanami, na so tarasang do godang ni silehon-lehonMu di hami. TondiM na badia dilehon Ho tu hami jolma, sumonggopi hami na lea on, na ummarga i dilehon Ho tu hami, jala gumodang do i sian silehon-lehon ni portibi on dohot sian pangisina sude. On pe, mauliate ma rohanami, jala pujionnami ma Ho, ala ni sude habalgaon dohot hamuliaonMu naung pinapatarMu tu hami. Sai lehon ma Tondi Parbadia tu huriaM, angka na olo mangihuthon Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai, jala dipatongtong hami mian di barita na uli. Ale Tondi Parbadia, sai pasada ma huriam na pinapungpungmi, asa masijaloan jala masihaholongan songon angka ruas ni daging ni Tuhan Jesus Kristus na badia i. Sondangi jala patiur ma hami, asa hutanda hami angka dosa na balga dohot na metmet sipasidingonnami. Sai buas ma Ho manesa dosanami, asa lam badia jala imbaru hami ganup ari, asa tarbahen hami saor di bagasan huria na badia na sasada i. Sai ondihon jala padomu hami tu Ama i, asa pos rohanami mandok: Amanami di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Sai tambai silehonlehon tu huria, asa lam ganda torop ni angka parbarita na uli dohot pangajari dohot parasi ni roha na mamaritahon habalgaonmu di portibi on. Sai sondangi jala pasupasu sude parpunguan ni halak Kristen di gareja, di parsikolaan, nang di bagasan na be, asa tau nasida saor tu parpunguan sogot. Sai sumbuli angka na tarpodom, jala pargogoi angka na gale, sai songgoti ma angka na neang dohot na tangkang marroha, asa ditinggalhon nasida hajahaton na be. Sai parrohai angka na bojok marroha, jala apuli angka na marsak dohot na dangol i, asa unang diruparupa portibi on angka na mangoloi Ho. Sai tatap ma angka na targogot dohot na pinaburuburu ni halak ala ni haporseaon di Tuhan Jesus. Sai ajari nasida maralus jala mian ma Ho di bagasan nasida. Sai ramoti ma pingkiran ni angka panggomgomi dohot panguhum, asa tigor uhum nasida, jala asa dihabiari nasida ari paruhuman sogot. Sai patogu haporseaonnami, asa tongtong huingot hami naung sesa dosanami, jala boanonmu hami tu hangoluan sogot. Sai sumbuli pangkirimon na mangolu di hami, asa pos rohanami nang malangke daging on, pangoluonmu do muse, asa masuk hami marnida Debata Ama marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago.